Mamelani bantwana bam, ndizawuninika elinye inani ke ngoku. Khawundenzele inani elingu-265 apha kuwe kula macwecwe uwaphetheyo. 265. 265, khawuleza. Well done Kungawo, ugqibile uKungawo. Well done bantwana bam. All right, good boys and girls. Mamela ke, ndangezele izawuba ngubani xa undangezele ishumi phaa kula 265? Similisa, izawuba ngubani? Well done boy. Izawuba ngubani? Izawuba ngu-200 and izawuba ngubani? Ngu-270 bani? And 75. Izawuba ngu-275. Nankuya. Ngubani lo? 275. Mangaphi amakhulu? Emashumi mangaphi? Asixhenxe. Imivo mingaphi? Izawuba ngubani xa sangeze 1 unye apha kulo 275? Izawuba ngubani? 276. Unyanisile? Yeah. Very good. Izawuba ngubani? Ngu-276. So funeke ndithini ngoku? Nditshintshe intoni? Umvo. Funeke nditshintshe ntoni ngoku? Kufuneke nditshintshe umvo. Uba sinowuthatha apha ikhulu, I wonder izawuba ngubani? Sithathe u-100 apha, simsuse, sithabathe apha u-100. No. Izawuba ngu-176. Well done. So funeke nditshintshe ntoni? Kungawo? Kufuneka nditshintshe i-100 ndiyibeke phaya. Izawuba ngubani ke ngoku? Izawuba ngu-176. Masimbhaleni mani ebhodini. Ndibhalele ke ngoku, masimbhale. Ndixelele kaloku. Ndizawubhala 100 isivakalisi manani. Dibanisa 70. Dibanisa 6. Zenza 176. Masihambeni ke ngoku siyosebenza iiblocks zethu ezideskeni zethu. Masisebenzeni ke bantwana bam.